Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalonji aphan Rongkhang Havar Amei ahin penta kachesik kachedang ketangtang si ke-onglo. Pirthe somindar along Karbi pu akhei ta khei kangthim atheke Karbi atum prekjek ajutang jubat, nim rokom, porom puthi, pindeng sumpot, lun tomo lapen hako pirthe kangduk ahut akai ateng pen kaparengverji aphan Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival puta katalon padoponkoklo. Atheke lahai Karbi aphurkimo ingbodet ra virdet na pu Karbi Jutang Asong, KCS, kamatha kaparsik dam ajoine si Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalon bom vangbom si pining 2023 asengkan lethot setame Phre achiklo niphai 21 pen niphai 24 an 31 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aningkanvang pen prekjek alir alon dojot katalon thekji aphan West Karbi Anglong Rongkhang ahavar arlo along ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapadoji adim aklong kachesik kachedang ketangji si angring si dolo. Lapen pining aningkan 31 Zonal Karbi Youth Festival isi ning karong alamthe lapuson henlo. Aningkanvang ke Rongkhang ahavar terang 10 angbong si chepate longchot. Bonta pining aningkan abang ke terang 12 an aphai angbong chepate ponlongpo pusi chunbang Langtuk Terang ahin pen pherangke atum aphan birta nangpachinidun. Pining asengkan la Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 31 Youth Festival mate Zonal Festival asengkanvang tame talon ponbom, lasonsi pining lethot tame lapu Rongkhang Havar Amei ahin pen tame Rongkhang KCS pen patirpi ponlo, lapen non neli dung dolo la Rongkhang a-President Secretary atum tame pina cherap chetu dunlo labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje chepatirpi mate karjapdunji abangphu atum tame dolo lapen isi lalo nelitum nangpachini abang ke aningkanvang sitame la Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along klam along abang ke Rongkhang Havar Amei along abang ke alir alon lason tame dopik. Lasi pining asengkan tame ko-an alir alon pidun thekji ma, mate ko-an kelang rat atum aphan kelang alir acham kipidun thekji ma, laso abang aphan le nelitum lapu chepahemphu ma pining asengkan labangso Youth Festival kachepahemphu atum aphan le itum ethe thini vet tame arju ponlo na. Pining asengkan la Rongkhang Havar Amei along pen ko-an alir alon piji ma lapen konana KCS pen bang ko-an konana havar pensi kachepatedunji ma labangso aputhak le itum ethe thini vet sitame nelitum la News First kelang arat do-an atum me pachini ponpo pen lapu alangli henlo jo arju pon sena anke. Accha sir, nangli men chethanji ma? To, neli men ke Langtuk Terang. Terang di. Lapen neli ladak Rongkhang Havar Amei along kongchunbang arpusi dengbom. Accha sir, pining asengkan abang nanglitum la Rongkhang Havar Amei ahin pen abang ko-an nanglitum la rat aphan alir alon kapachan abang ke nanglitum kopi pisi rat aphan pathek lo pon longpo lo ho. To. To, kechengsi jat sitame neli nanglitum pini ladak News First lapen Karbi Daily News ladak Han Lokrok hu Longchap Sarpo pathu aklam along ning pining la ingdeng 31 labangso Havar Riso Nimso Rong Aje kebiji pu adim nangkahumri thek apot nanglitum aphan choro pi pajirlo. Lasi nelitum aningkanvang ason thakthak si pining lethot sitame nelitum alir alon pen labangso Havar Amei, laso a-festival, zonal festival abang nelitum pamesenji aphansi nelitum bor-i ponlo. Lasi ladak nelitum choro ingtung, nelitum ladak reception committee ameiphu akehai Sir Longbison Bey, alangli ke ladak reception committee ameiphu lo. Rongkhang lapen MAC. Alangli ke Rongkhang MAC lo, pen lapen aphi ako neli choro thungtung nelitum kachinghon hala Sir MP Horensing Bey, alanglitum nangcherapdun, alanglitum jakong horang bidi sore nangpidun ajoine pensi labangso zonal festival nelitum mesen pen pachun ponji pusi nelitum chesik chedang pon. Ante sir, isi choningri abang lapuson henlo, labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ke aningkanvang sitame isi ahavar tin lapen alongri tin mane Karbi Anglong nihang nijang upe labangso Zonal Festival abang aningkanvang lapen aningkanvang tame talon pon ahavar tin tame. Labangso ahavar tin talon tame kaprek kaprek adim abangke isi adim si pathik vet titi. Amat la Rongkhang along abangke kaprek kaprek aningkanvang si adim ke la labangso aphuthak nangli than pachini ma sir? To. Nelitum adim aklong non abangke thirthip avelang. Lasi nelitum la thirthip adim aklong abang nelitum kejong pon do, ladak Chekso Anglong. Ladak si nelitum kebi thebi pon abang bor-i pon bomlo. Lasi labangso chunche ako nelitum terek voi nangkoklo, tamne isi abangke kapachethang lo. Seta pining pen abang ladak Hanlokrok pathu akam along ningkan kethom aphan si nelitum ladak bi ponpo. Ante sir, pini kachepate abangke ni ko-an si nanglitum labangso bi ponpo la? Kachepate lo nelitum ingkoi ra isi. Angdeng kebi pon abang. Ingkoi ra isi pen nelitum ingkoi ra phli an. Ingkoi ra isi abangke reception lo. Pen ingkoi ra hini pen abang nelitum chepate pon pangchengpo. Pen ingkoi ra phli an abang nelitum pajut ponpo. Cases, ko-an cases tong kedo neli? Nelitum along kadokave non terang krehini do. Terang krehini do. Chuning abang kep, pining hini nangpak. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi Anglong.